Que ce soit étudiant i telliḍ neɣ d axeddam, dans tous les cas, ilaq ad tissinem ad txedmem les présentations. Win i yennumen ixeddem-d les présentations, ad ɣ-d-yini commentaire d acu i yessexdam bac ixeddem-d les présentations-ines. Ma d win ur yessinen ara, ass-agi ad k-d-fkeɣ yiwen n site yeshel i wakken ad txedmeḍ les présentations-inek, yerna les présentations professionnelles. Abonné, xdem la vidéo favori pour plus d'astuces. Chaque jour, ttpubliyaɣ-awen-d les vidéos anda ara tesfaydim. Am yal tikkelt, ad nruḥ ar site-nneɣ préféré, canva.com. Ad nruḥ ar dagi, présentation. Après, ad nruḥ ar dagi, présentation 16 neuvième. I wakken ad nexdem la présentation, nesɛa deux formes de présentation. Nezmer ad nexdem la présentation classique sous forme PDF, juste d PDF kan. Nezmer ad nexdem la présentation sous forme vidéo, anda ara tili l'animation. Ad nwali les deux cas en tout cas. Ad truḥeḍ ar dagi à gauche. Toujours qqareɣ-awen-d ur ttextirit ara les modèles anda tella la couronne parce que c'est payant. Donc, kečči ɛla ḥsab la présentation-inek, ça dépend le thème f acu tebɣa ad txedmeḍ la présentation. Ad neddem l'exemple kan, nekkni ad tt-nexdem f le business. Donc, tzemreḍ ad truḥeḍ direct à la barre de recherche, ad txedmeḍ un mot-clé f la thématique i tettḥewwiseḍ. Exemple, business. Ad ɣ-d-ffɣen dagi les modèles. Ad truḥeḍ ad textireḍ le modèle i tebɣiḍ. Voilà, aṭas les modèles i yellan, de toute façon. Xtir win i k-iɛejben ɛla ḥsab le design i tebɣiḍ. Une fois tufiḍ-d le modèle i k-iɛejben, cliquer fell-as. Ay dagi, ay d-iffeɣ le modèle-agi merra dagi. Atak les pages-agi akk teḥwaǧeḍ. Ad tklikiḍ f plus-agi, ad d-tawiḍ la première page dagi. Dagi, akken i d-nenna, tzemreḍ ad tpersonnaliziḍ akken i k-iɛǧeb, ad d-tawiḍ la photo i k-iɛǧeb ad txedmeḍ dagi, logo i k-iɛeǧben, dagi, ad tmodifiyeḍ les informations-agi, ad tketbeḍ akken i k-iɛǧeb. Dagi, présenté par, ad txedmeḍ isem-ik. Tzemreḍ ad tbeddleḍ daɣ les couleurs i k-iɛeǧben. Ensuite, ad truḥeḍ ɣer plus-agi daɣen, plus ikessar, bac ad d-ternuḍ la page nnayeḍ. Ad tklikiḍ f ta, voilà. Ad truḥeḍ ɣer plus nnayeḍ. Ad tklikiḍ akka. Ad d-ternuḍ un autre plus. Ad tklikiḍ akka. Une fois tfukeḍ akk la présentation-inek, txedmeḍ les informations, txedmeḍ akk les textes i k-iɛeǧben, les photos-inek, ad truḥeḍ ar dagi, ma tebɣiḍ ad tt-id-téléchargiḍ, txedmeḍ télécharger, télécharger, dagi ad tt-txedmeḍ en PDF, ad txedmeḍ télécharger. Voilà. Dagi ad d-teffeɣ, c'est bon. Tfukeḍ la présentation-inek. Ataya, ad tdifiliḍ. Tfukeḍ la présentation-inek. Ad wen-d-xedmeɣ la partie 2, i wakken ad wen-d-sekneɣ amek ara d-txedmem les présentations animées sous forme vidéo. Ur bɣiɣ ara ad teṭwel bezzaf la vidéo-agi. J'espère d ayen ara tesfaydim. Ɛasset la vidéo d-iteddun. Tanemmirt-nwen.